Asolot, asolot. Ó bái, enekkol uçó, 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 hána háibar thaim óiye, thaim óiye. Asolot, asolot. Bái, enekkol uçó, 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 hána háibar thaim óiye. Duro. Ói bái, honnúa, binna fozoror maze gúm zaito no der bazi. Asolot. Ó bái, enekkol uçó, uçó, hána háibar thaim óiye. Nuwa nuwa ham cíker de falla ken. Hoçiyar manúic, huntu huntu ai zagói. E, íba honnúa, guru zor dor de íba. Cánti faito no dibo de no niya. Etiya sai. Honnúa re íba, guru zor dor de íba. E? Binna fozoror loti asolot hoite hoite ere gúm zaito no der, hore giyói íba. Ó manúic íba, bodda íba honnúa. Ó bodda, ikká aiyó. Uçó, uçó, hána háibar thaim óiye. Asolot, asolot. Uçó, uçó, hána háibar thaim óiye. Ó bodda, ikká aiyó. Tui binna loti beci uzor dor. Te bodda, tuñí binna fozoror maze ham goródde iín bála ham ná, maincóre gúm zaito no diba náki tuñí? Odde iín bála ham no né, gorídde iín bála ham no né, yattu bála ham. Bála ham goríbolla manúic ar nái náki bolla kor, tuñí ezzon náki asó de uá? Ezzonor hí goré de? E, eilla gúm zaito no dile tuñí. Añí no goillé, ar zone no goillé, iín bála ham duniyattú uçí no zaibou goi. Te endilla bála ham ódiba beggín tu fottí zonottú gorá foribó, tuáñttú gorá foribó, añáttu gorá foribó. Bolla kor maze bála manúic tuñí ezzon asó de no to. Aró bála manúic beci asé, ítararé daháilo na tuñí tóile. Binna bái ruza ruza hoi hoire eilla óran gorí félaile tuñí yaloti. Tuñí bái tuáñr loi ar bes goittó mon no hor, zogói tuñí. Tuñí zogói no diyo eilla. Kembor mara aiyar Allaré fora félaiyo de niki tuñí? Tuñí ezzone sinó de, zo, zo, zogói. Ó bazi, dec duniyattú ekkore bála uçí giyói de no niya. Manúic din bái din borbad ór goi. Ói Asim boddo. Assalamu alaikum. Keén asó? Ó, bála así to. Tuáñre re bisar dibolla zaidde. Bála óiye, tuáñre muúntu lof faiyí. Gom maincé bái beci bezzoti goilló aziya. Omare? Íba hon? E Jamal boddari. Íba yá añáre manúic buli no gonedde. Dinor ham ore ódde goittó no dedde ehón. Allar ham ódde íba mana goredde ari. Hoódde zogói hoódde tuñí en hoódde. Iín hoóde no goijjó, hoóde tuñí eddon niki hoóde bála ham goré, yá hoóde en en Allah hoóde barabari de félaiye giya. Bála ham zodi no tákile duniyar manúic beggún dóngco ói no zaiboi. Accá, thík asé, tóile añí íbare dhaki sai. Íba eilla keéngori gorí somazot táki, ere somazor bifokké soli faribó né? Ei Ibrahim bodda, zaiyóre Jamal bodda asé de, íbare ki dhaki zai buijjó na? Ere bóle Amir sáb loi beci beyadobi seyadobi goijjé, Amir sáb buzai to. Añí Jamal boddare dhaki aní tóile. Toi onora añáre kiyólla daháiyo de? Tuáñre dahái de, tuáñr loi kissú hotá asé, tuñí boiyó na age, boiyóre hotá hoibó de na. Eto gorom óile hon hísab óibo? Accá, accá. Jamal bái, tuñí ibáre ki fuañitte dhaki dito aiccó de, ki beizzot teizzot goijjó hoó de né? Ahá, añí ibáre no dó siní. Ki hoó? No siní to. Mare, en kene hoiba, ete ibáre hoó de tuñí ibáre beizzoti goijjó? Ibáttu puruf asé né, fusár asé, añí beizzoti goijjí né? Beizzoti goijjé de éilla honó foman asé né? Asé, asé, bidiyó asé. Accá, thík asé, tóile bidiyó gán dahá to. Bidiyó to, bidiyó gán zodi ekká do. Dóro só, tuñí, tuáñr bidiyó tuñí só, goijjé de yían óile noó. Tuñí ze no gorí bóli hoiyó, yá tuáñr gán tuñí foman faiyó né? Yar age de asé éilla hárama goinna goríyo duraila bóle maincé tó fúinni, kintu foman to no fai, yíanolla tuáñre dóri no fari, yá to foman só asé. Uggúa Amir sáb fuañitte dhakite aiccé de ibáre beizzot gorón mani óilde fura dine Islamoré beizzoti gorón. Tuñí ziyán goijjó, yían kintu bála ham no goró. Íba de fuañitte aiccé de, kissú manúic tán no fa, kissú manúic gailla gorí no uçé. Ítarare dahái dibolla, ebadot goríbar cúzuk gorí dibolla. Toi tuñí to íbare beci beizzoti goijjó, yían to beci hóraf ham óiye, yá keén óibo? Duniyai basi asé de, óile ebadot goré de, kissú ebadotkari duniyait asé bóli duniyai yían basi asé de. Tuñí zebá fo gorór ebá hoi zodi óile, aijja tuáñr dehá dehá ar zon óibo, hailla ar zon óibo, en goitte to fura dórmo to tobá ói zaiboi. Tuñí uggúa fora leká manúic óiba zodi no buzó, ar oinno maincé buzibó né? Ekbar duibar to tension bái, barbar, barbar, barbar yían ki mani luwa zane? Somazot táile to dhaki to aibó. Tuñí zodi tuáñttú zaito no hoó de óile tuáñr moto tuñí yíanore handle goró. Tuñí to ar uggúa maincór beizzoti gorí no faribá. Tuáñre ar age ebbar duibar maf goijjí, ar ebbar zodi eilla beizzoti gorónor dekíle tuáñre ekka somazottú bair gorí di félaiyum. Acá gorí tuñí sár mottú eilla ar no goríba de yián. Yián olla buli hoitó saidde, tuñí bála ói zogói, sár mottú ar no goríba buli acá gorómor, toi ami sóffattú maf sai félo. Munaf bái, añáre maf gorí do na bái. Honó maf nái tuáñlla, tuñí bála manúic de na, bála manúic. Tuñí gorom kói zor gó bái, tuñí gorom no óiyo, boiyó, boiyó. Munaf bái, maf gorí do bái. Acík óiye de bul, añáttu ekká dil demak thík no accíl, hísafe goijjílam de. Ar no goríyum bái. Tuáñre bái musolman hísafe maf gorí didde, tuáñre maf gorí didde manúic cúda no. Tuáñre musolman hísafe maf gorí diya zadde. Thík asé, ar no goríba. Thík asé, ar no goríba. Ói bái, ói bái. Ar no goríba. Ói, ói. Maf gorí diyo tuáñre. Somazor mazé táki ere hoijja di ar honó laf nái. Beggún bála gorí táiba. Bála ói zaiyói, bála ói zaiyói. Assalamu alaikum báiyain ókkol. Añára ze etún fán ze hotágin hoiyí, íin beggín óilde ekkán bídiyo goijjí de cúdu. Yían honó bastob óiye de no, bastobe somaj ódde yíanoré saiyére, yíanoré kibáfe onorá héndel goríba, onorá kibáfe bodolaiba, yíanor babote zanai dibolla, húciyar gorí dibolla bídiyo goijjí de. Tóile báiyain ókkol, Yasin báiye thík hotá hoiyé. Toi aññí ekkán ze negetif rul loiyí, mani ze manúice ze bái báiye dawot dito aiccé, íbar dawotoré kobul no gorí, yían honó sóiyi no. Mogor somacor mazé añára éilla dekír hísafe, éilla no goríbolla bóliyoré añára eggúa húciyarir bídiyo banai diyé de. Yían ekcen goijjí de, yían honó sóiyi bídiyo goijjí de no. Añárar koume húciyar tái fare fán uggúa bídiyo goríyoré sébok hísafe neelai didde. Assalamu alaikum.